Үтүө киэһэннэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии күн түмүктүүр таһаартын көрөҕүт. Студияҕа Александра Черноградская үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэригэ. Саха Республикатын бырабыыталыстыбатын председателин бастакы солбуйааччы Дмитрий Садовников салалталаах ойууру баһаардартан харыстыыр суһал ыстаап мунньаҕа буолла. Бүгүн Саха эригэр физиканы уонна математиканы дириҥэтэн үөрэтэр оскуоланы төрүттээччи, педагог, методист, СССР народнай учуутала, сэрии бэтэрээнэ Михаил Андреевич Алексеев төрөөбүтэ 108 сыла. Хаҥалас улууһугар булгунньахтаах кыамыйын түөрт күнүгэр Аҕа дойду улуу сэриитин буойун саллаатын Илья Алексеевы дойдутугар аҕалан тиһэх суолугар атаары сиэрин-туомун толордулар, ийэ буоругар кистээтилэр. Улуу Кыайыы уон сылыгар наллаах ураты тэрээһиннэртэн биирдэстэрин Үөһээ Бүлүүтээҕи техникумун кытары история уонна этнография түмэлэ холбоһуктаах проектара буолла. Сунтаарга үрдэл үүтү астыыр потребительскай кооператив оҥорон таһаарар продукциятын арааһын хаҥатар. Бу күннэргэ мороженое сэргэ кисло-молочнай утаҕы оҥорон саҕалаатылар. Саха Республикатын бырабыыталыстыбатын председателин бастакы солбуйааччы Дмитрий Садовников ойууру баһаардартан харыстыыр суһал ыстаап мунньаҕын ыытта. Сүрүн боппуруоһунан Дьааҥы улууһугар турбут ойуур баһаара буолла. Билигин манна турар быһылаан кутталлаах балаһыанньаҕа чугаһын, манан сиэттэрэн, олохтоох салайыныыга ыксаллаах быһыы эрэһиимин киллэрэр көрөрү сүбэлээтэ. Билигин манна тыа хаһаайыстыбатын сирдэриттэн уот ойуурга киирбит, улууска хас да нэһилиэккэ өртөөһүн ыытыллыбыта бэлиэтэммит. Билигин Дьааҥы улууһугар 13 ойуур баһаара бэлиэтэнэр, өртөөһүҥҥэ ыстараабы үрдэтэр, баһаардары эрэтэр резим биллэрилиннэ. Бүгүн күн туругунан Амма улууһугар муус ортотук устар. Бүгүн ыам 5 күнүгэр күнүс 12 чааска Амма гидробоз аннынан Амма өрүскэ уу таһыма 395 сантиметрга тэҥнэстэ, 4 чаас устата уу 5 сантиметр үрдээбитэ бэлиэтэнэр. Муус үөһэ кирбиитэ Өнньүс нэһилиэгиттэн үөһэ 10 километрдээх сиргэ, онтон аллараа кирбиитэ Чурапчы улууһун Мындаҕаайы нэһилиэгин территориятыгар киирбит. Билиҥҥи туругунан нэһилиэнньэҕэ куттал суоһаабат, муус ортотук устар. Бу күннэргэ миэстэтигэр Саха Өрөспүүбүлүкэтин ыксаллаах быһыы-майгы оперативнай бөлөҕө кэлэн үлэлии сылдьар. Нэһилиэнньэҕэ һэн биир эрэтии үлэтин оперативный группа ыытабыт. Баһылыктар эмиэ бары эрэтии үлэтин ыыталлар. Тоойаххана бу муус буолбутун кэннэ Алдан Нерюнгри түтүөр хаардаах буолан эми хара уута кэлиэ диэн отто одуһуну ылыаҕа диэн манна сабаҕалааһын баар. Ол иһин бары сэрэхтээх буолуохха наада. Особенно тыа хаһаайыстыбатын кыылларын эмиэ үөһэ таһаартыахпытын наада диэн билигин эмиэ тыа хаһаайыстыбатын управлениета нэһилиэк дьаһалталара эмиэ үлэни хамнаһы ыыта сылдьаллар. Бүгүн Саха сиригэр физиканы уонна математиканы дириҥэтэн үөрэтэр оскуоланы төрүттээччи, педагог, методист, СССР норуодунай учуутала, сэрии бэтэрээнэ Михаил Андреевич Алексеев төрөөбүтэ 108 сыла. Бу суолталаах күҥҥэ биир дойдулаахтара бүлүүлэр кини аатын үйэтитэн, пааматынньыгар сибэкки дьөрбөтүн уурдулар, кини олоҕун, үлэтин ахтан санаан аастылар. Михаил Алексеев 2017 сыллаахха Илбэҥэ нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Кини олоҕун саха омуга сайдыылаах, үрдүк техническэй билиилээх буоларыгар анаабыта. Сүдү киһиэхэ сүгүрүйэн, кини аатын 2005 сыллаахха Илбэҥэ орто оскуолатыгар иҥэрбиттэрэ. Михаил Андреевич аан дойдуга тиийэ биллиилээх учуонайдары иитэн таһаарбыт, научнай-техническэй интеллигенцияны үөскэтиигэ өлбөт-сүппэт үтүөлээх, саха норуотун интеллектуальнай күүстэрэ уһуктуутугар быһаарыылаах оруолу оонньообут киһи буолар. Тулуу кыайыы күннэрин биһиги бу ыам ыйын бэһис күнүгэр Михаил Андреевич Алексеевка туруоруллубут памятниктан саҕалыыбыт. Кини биһиги саамай биир киэн туттар киһибит. Вот, Советскай Союз народный учуутала вот, Улуу Кыайыы биир улахан кыттыылаах улуу сэрии. Вот. Оннуттан бу памятниги общественность туппута. Вот, учууталлар, улуус учууталлара в первую очередь. Вот, үбү-хаччыны вот, хомуйаннар, вот, биир өйгө-санаа киирэннэр, вот, өрө тураннар бу памятник оҥоһуллубута. Кини 1904 сыллаахха иккис курска үөрэнэ сылдьан Кыһыл Армия кэккэтигэр ыҥырыллыбыт. Сулууспатын Украинаҕа 12 армия 99 стрелковай дивизиятын 25 сапернай батальонугар саҕалаабыта. Салгыы Перемышль куорат кырыктаах кыргыһыытыгар кыттыбыта. Онтон киһи быһыытынан той боростуой. Кини буоллана үлэлиир эрэ чааска кэлэр буолбакка, биһи үөрэнэр кэммитигэр хассыар даҕыстан үөрэнээччибит. Ону биһиэттэн аргыҥын үөрэнэ кэллэхпитинэ таһырдьа тиэргэҥҥэ үлэлии сылдьар буолар. Тиэргэни ыраастыы сылдьар буолар, кыһын хаар күрдьэ сылдьар буолар. Кини үлэтэ отой эрдэттэн саҕаланар. Маны таһынан бүгүҥҥү күҥҥэ улуус салалтата, уопсастыбаннас, олохтоохтор Константин Корякин, Егор Бубякин, Афанасий Николаев бэлиэ суруктарыгар сибэкки дьөрбөтүн уурдулар. Итиэннэ ийэ искибиэригэр сэрии кэмигэр уолаттарын сүтэрбит ийэлэргэ сүгүрүйэн истиэндэни үөрүүлээх быһыыга-майгыга арыйдылар. Диана Алексеева, Накентий Колесов, Бүлүү. Хаҥалас улууһугар булгунньахтаах ыамыйын түөрт күнүгэр Аҕа дойду улуу сэриитин буойун саллаатын Илья Алексеевы дойдутугар аҕалан, тиһэх суолугар атаарыы сиэрин-туомун оҥордулар, ийэ буоругар кистээтилэр. Сиһилии Уйбаан Уйгурап кэпсиир. Ааспыт сыллаахха Волгоград уобалаһын Городищенскай оройуонугар Герой куорат Сталинградтан ырааҕа суох сиргэ Волгоградтааҕы Гвардеец уонна Самаратааҕы Феникс патриотическай холбоһук көрдүүр этэрээттэрэ биир дойдулаахпыт Кыһыл Армеец Илья Алексеев уҥуоҕун кырамталарын уонна тус малларын булбуттара. Бу Илья Дмитриевич Һураҕа суох өппүт диэн ааҕылла сылдьыбыт. Оттон биһиэхэ бу биһиги дьиэ кэргэҥҥэ маннык аймахпыт буолан көстөн кэлбитин туһунан сонун биллэн турар олус соһуччу буолбута. Биһиги Атын элбэхтик үөрэттибит, национальный архив докумуоннарын эмиэ көрдүбүт, иһиттибит. Оннуттан бу Волгоград куоракка бараммыт, бэйэбит бараммыт, бу хаалбыт бу билетин, депутатскай билетин, книжкатын ылан кэллибит. Оннуттан бэйэтин эмиэ бу атын аҕаламмыт бүгүн бу көмүү сиэрэ-туома буолла. Кини 14 сааһыгар дылы дойдутугар Бастакы Малдьаҕар нэһилиэгэр олорбут. Аҕа дойду Улуу сэриитигэр 1942 сыллаахха бэс ыйын 19 күнүгэр 29 саастааҕар иккис дьөппөҥҥө олорон Кыһыл Армия кэккэтигэр ыҥырыллыбыт. Кыһыл Армеец Илья Алексеев 83 сыл буолан баран ийэ буорун булла. Алексеев Илья Дмитриевич дойдутун булан бүгүн сири это дойдутун булбута биһиэхэ олус долгутуулаах уонна кини оттон бу хорсун быһыытын биһи ыччаттарга тириэрдэр аналлаахпыт. Ыччаттарга бу кыайыы суолтатын тириэрдээри биһи ветераннар советтара эмиэ элбэх үлэни ыытта. Бу аймахтарын да кытта аймахтарын да булууга Биир дойдулаах дьоруойбутун төрүт сиригэр аҕалыы көлүөнэлэр быстыспат ситимнэринэн уонна өбүгэлэрбит хорсун быһыыларын туһунан биһиги уопсай өйдөбүнньүкпүт буолар. Илья Алексеев аймахтара бөһөнчө киһи көрдүр этэрээттэргэ республика уонна нэһилиэктэрин салалтатыгар дьоһуннаах сүдү көмөлөр иһин дириҥник махтаналлар. Уйбаан Егоров, Сүөдэр Тараап, Саха телевидениетэ Хаҥалас улууһа. Ньурба куоратыгар кыайыы уота кэллэ. Аҕыс ый устата эстафета Ньурба улууһун нэһилиэктэринэн сырытта. Бу кэм устата Улуу Кыайыы аҕыс сылыгар аналлаах сүүһүнэн тэрээһин ыытылынна. Дьону-сэргэни патриотическай өйгө-санааҕа түмтэ. Эстафета Ньурба куоратыгар кэлэн үс күн устата Кыайыы уота үөрэх тэрилтэлэригэр сылдьыаҕа уонна ыам ыйын аҕыс күнүгэр Кыайыы болуоссатыгар бу уоттан саҕыллан өлбөт мэҥэ уот уматыллыаҕа. Кыайыы уотун Ньурба улууһугар түмүктүүр куорат поселениетыгар көрүстүбүт, Хүлэ нэһилиэгиттэн ыллыбыт. Уонна бүгүн үөрүү быһыы-майгыга туох түөлбэлэрбитин, тэрилтэлэрбитин кэрийэн бүгүн бу Площадь Победы управление образования туттараарыбыт мустан кэлэн турабыт. Биһиги бу кыайыыбыт онтон биһиги улуу халдааттарбытыгар, буойуттарбытыгар, хос эһээлэрбитигэр, эбээлэрбитигэр Бу кыайыны уһансыбыт биһиги дьоммутугар эргэбитигэр бу. Быйыл билэрбит курдук кыайы оҕуһуон ыла Ньурба улууһугар, Ньурба куоратыгар бу тэрээһин онтон эмиэ көхтөөхтүк ыытыллаары бэлэмнэнии бэбилэтэ бара турар. Улуу Кыайы оҕуһун сылыгар аналлаах ураты тэрээһиннэртэн биирдэстэрин Үөһээ Бүлүүтээҕи техникумун кытары история уонна этнография түмэлэ холбоһуктаах проектара буолла. Ымыйа саҕаланыаҕыттан Кыайы автобуһа дьон-сэргэ кэрэхсэбилин уонна болҕомтотун ылла. Эдэр ыччат өйдүү-саныы сылдьарын курдук, автобус иһигэр оҥоһуллубут түмэлгэ Герой пионертан саҕалаан эдэр гвардия кыттыылаахтарын ахтан, Сэбиэскэй Сойуус дьоруойдарын туһунан үгүс матырыйаалы көрдөрөн кэпсээтилэр. Сэдэх докумуоннар уонна хаартыскалар, саллааттар тутта сылдьыбыт маллара, дьонноругар суруктара оҕолору олус сөхтөрдүлэр. 1902 сылларга Иван Савич Аталларов диэн сэрии хонуутуттан буорахыттаах уруктар кэлбит экспонаттар тутан турар чистээхпит. Бу эмиэ кини аймаҕар Альбина Гавриловна Игнатьева бэйэтин коллекциятыгар сүрдээх кичэллээхтик, кыһамньылаахтык ууруллан тураллар. Өссө эбии тема быһыытынан баар тылга Саха сирэ 26 миллион 230 хаччыны хомуйан икки танковай колоннаны ҕа танканы оҥотторон бу Германияҕа тиийэ хорсуннук кыргыспыттарын туһунан иһин биир биһи музейбитэр дьоннорго эбэһээт этэн кэпсээн ааһабыт. Маны тэҥэ устудьуоннар урукку сыллар үҥкүүлэрин бэлэх ууннулар. Нэһилиэктэринэн, тэрилтэлэринэн, десанттарынан, оскуолаларынан артыбыт, былыргын күлэрин күлээтибит. Автобуска сылдьан музейы көрдөрдүбүт, ону оҕолор сэҥээрдилэр, хайаатылар иһин. Мин хос эһээм Сонсонов Дмитрий Константинович 1941 сыллаахха сэриигэ ылбыта. 42 сыллаахха төттөрү кэлбитэ. Ранен буолан. Кыайыы күнүгэр буолбакка үйэлэр тухары өйдүү саныы дьахтаахпыт. Аҕа дойду сэриитин кыттыылаахтара үйэлэргэ умнуллубаттар. Өйдүүбүт, махтанабыт, сүгүрүйэбит. Валерия Золотарева, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Түмэн уопсастыбаннай холбоһук иистэнньэннэрэ анал байыаннай дьайыыга сылдьар биир дойдулаахтарыгар таҥас-сап тигэн, харысхал сиэккэлэри баайан, тиһигин быспакка үлэни ыыталлар. Бу күннэргэ Якутия Стабой уонна Илии сылааһа ыстаапка анал сакааһынан тигиллибит таҥаһы сабы, ардахтан хаххалыыр анал плащтары, харысхал сиэккэлэри, харысхал кааска сиэккэлэрин баайан ыыттылар. Бу биир ый иһигэр бэһис сакаастарын тигэн бүтэрэн, хомуйан Дьокуускай куоракка киллэрэн туттарыахтара. Билигин сайын кэмҥэ сөптөөх анал көстүүмнэри тигэн ыыттылар. Бу билигин хаамыы сезонугар плащевка костюм тигэ сылдьабын. Бу маннык. Ону сааһылаатахпытына бу маннык мешочек, бу мешочекка уган бу маннык бэлэмнээн хайыыбыт иистэнэбит. Хакаас кэллэ да оҥорон иһэбит. Уолаттарбыт эмиэ хакаастыыллар, куораттан эмиэ хакаас кэлэр. Уонна биһиги оҕолорбут көмүскэллээх уонна дойдуларыгар тыыннаах төннөн кэллиннэр диэн баҕа санаабытын этэбит. Алдан киинэ бу өрөбүллэргэ 8 миллион солкуобай үбү хомуйда. Ханатар буоллаха бу киинэни Саха сирэ Запорожскай облаһы кытары холбоһугустубут киинэлэрэ буолар. Киинэ хартыынатыгар саха урбаанньыта Спиридон Дьяконов төрөппүт оҕото өлбүтүн кэннэ тылланан, анал байыаннай дьайыыга баҕа өттүнэн барара көстөр. Киинэтэн киирбит үп сорох чааһын анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын өйүүргэ патриотическай хайысхалаах киинэни устууга ыытыахтара. 8 мөлүйүөн кэриҥэни хомуйда. Ити олох үчүгэй көрдөрүү. Оннуттан иннибитигэр өссө элбэх өрөбүл күннэр тураллар. Иннэ гынан оттон көрөөччүлэрбит бары көхтөөхтүк кэлэн бу Сахабыт сирин өссө биир киинэтин Алдан диэн киинэни көрөллөрүгэр ыҥырабыт. Оннуттан бу маай бырааһынньыктарыгар бу кыайыы 80 сылыгар бу киинэ анаан-минээн тахсар. Иннэ гынан бу киинэни, патриотическай өйдөбүллээх киинэни бу биһиги олохтоохторбутун Сахабыт сирин олохтоохторун бука барыгытын кинотеатрдарга кэлэн көрүн диэн ыҥырабыт Алдан киинэни. 2030 сылга диэри Дьокуускайга 13 оскуола оҥоһуллуоҕа. Ол иһигэр быйылгаттан Дьокуускай куорат 17 нүөмэрдээх оскуолатыгар эбии корпус тутан барыахтара. Киин куорат биир улахан кыһатын тутаах боппуруоһун уонна саҥа тутуу былаанын Екатерина Аммосова билистэ. Синньигэс көрүдүөрдэргэ оҕолор мэниктээн, булумахтанан тигээйи уйатын тоҕо тардыбыт курдук куу-хаа өрө тиргиллии, арай 17-ис оскуола киэҥэ бүтэ буоллар, тоҕо маннык аймалҕан куугунуоҕай? Кылаастарга биир оннук, паарталары ыкса туруортаан итии салгын оргуйар. Билигин төрдүс В кылааска нуучча тылын уруога буола турар. Көрөрбүт курдук, кылаас олус кыараҕас. Билигин манна төрдөн биир үөрэнээччи билиини сомсор. 18 нүөмэрдээх оскуола Дьокуускай куорат киинигэр турарынан үгүс төрөппүт оҕотун үөрэттэрэргэ дьулуһар. Онтон оскуола баара-суоҕа 305 миэстэлээх. Онно быйылгы үөрэх дьылын 1600 оҕо ситиһиилээхтик түмүктээри экзаменнарга бэлэмнэнэр. Манна мин бастакы кылаастан үөрэнэбин. Онтон алтыс кылааска атын оскуола көһөммүн төттөрү кэлбитим. Ай, манна быдан үчүгүйдүк үөрэтэллэр эбит диэн санааммын. Онно манна мин эдьиийим үөрэммитэ, 11 кылааһы бүтэрэн барбыта. Онно кыра быраатым үөрэнэр, Заровняева Любовь Святославовна мин урукку учууталбар үөрэнэр. Кыараҕас кылаастар саалалар эрэ буолбатах, оҕо элбэҕиттэн остолобуойга уочараттаан, туспа сүпсүлгэн суугун-сааҕын буолар. Столовойбут наһаа кыараҕас, барыһыминдэн аһыыбыт, саҥа оскуола тутулларын баҕарабыт. Кыһалҕаны намтатаары Петровскай уулуссатын 10/1 нүөмэрдээх аадырыһыгар баар дьиэни уларытан оҥостон ахсыс 11-ис кылаастары көһөрбүттэрэ. Ол да үрдүнэн син биир икки смена тохтооботох. Оҕолуун учууталлыын хардары-таары баран кэлэн ыксал-тиэтэл, уруогу куоттарымаары харбыалаһыы. Иккис корпуска турар оскуолабыт оҕолор эмиэ элбэх баай буолуохтара дии. Ол төттөрү-таары ыһырларыгар ол сүүрэ көтөр эмиэ халтырыйан охтуохтара эмиэ. Уонна сэрэхтээх да буоллаҕына били массыына хырыытынан эмиэ бара буоллахпыт дии. Хаста да төхтүрүйэн этиллибит этии дьэ туолар чинчилэннэ. Бу сылтан саҕалаан оскуоланы 3000 квадратнай миэтэрэ кэҥэтэн, уһатан биэриэхтэрэ. Сыһыары тутуу түөрт этээстэнэн аныгы тэриллэрдээх кабинеттар, лабораториялар кэккэлиэхтэрэ, библиотеканы, остолобуойу, саалалары оҥоруохтара. Кэнсиэрдэри, ити фестивалларбытын ыытарбытыгар наар барыта арааһынай атын-атын объектарга бараммыт ыытар ыытар булахпыт дии аһану современнай холобура звуктаах, экраннаах, улахан актовайдаах буолуохпутун баҕарабыт. Онон үчүгэй кэтэһиибит диэн бу тэбис тэҥҥэ анараа хаҥа корпуһу кытта бу эргэ корпуспут капитальнай ремоҥҥа барара буоллар, барыта тэбис тэҥҥэ хабыс саҥа буолара буоллар, дьэ оччоҕуна бары наһаа үчүгдүк үөрэ-көтө үөрэниэхпит этэ. 18 оскуола ыра санаата оҕо уонна ыччат диэн национальнай барылынан олоххо киириэхтээх уонна Дьокуускай маастар-былааныгар хабылынна. Билигин ханнык тэрилтэ улахан үлэни иилиирэ-саҕалыыра сүүмэрдэнэр талыллар уонна аны күһүн оскуола тэлгэһитигэр таас укулаатын ууран 2027 сыллаахха дьэндэтэн таһаарыахтара. Екатерина Мосова, Стас Потапов, Дьокуускай. Онтон Кэптин оскуолатын эдэр баһаарынай дружинатын кыайыытынан Горнай улууһун оскуолаларын икки ардыларыгар ыксаллаах быһыыга-майгыга бэлэмнээх буолуу күрэхтэһиитэ түмүктэннэ. Бэрдигэстээҕи элбэх хайысхалаах спортивнай комплекска улуустааҕы үөрэх салалтатын уонна баһаары утары охсуһар 16 нүөмэрдээх баһаарынай этэрээт көҕүлээһиннэринэн күрэхтэһии үс көрүҥэр анал таҥаһы кэтиигэ, баһаарынай быһыыр быаны баайыыга, рукав тардыытыгар биэс хамаанда кыттыыны ылла. Бэлэмнэммиппит аҕай туохха пожарный участокка баран бэлэмнэммиппит, оскуолаҕа бэлэмнэнэ сылдьыбыппыт. Онно билигин дьэ результаппыт тахсан кэллэ. Ото түргэн более ловкай буолаҕын, онно туох чрезвычайная ситуация буолаҕына тугу гынаргын билэҕин. Барыта бириэмэҕэ барар буолан, түргэн туттуулаах-хаптыылаах, ордук бэлэмнээхтэр кыайыыны ситистилэр. Улуус оскуолалара баһаары утары охсуһууга ураты болҕомто уураллара манна көһүннэ. Кыттыбыт оҕолор баһаартан сэрэхтээх уонна баһаар тахсар түгэнигэр бэлэм буолалларын бигэргэттилэр. Сорох оскуолаларбыт дружиналарыгар инвентарынан хааччыйан олороллор. Ити биһиэхэ олох кэрэхсэбиллээх. Ото бу бүтэһик үс сылга ыыппыт үлэбит түмүгэ буолар. Итинник бу инвентарь ханалаах баҕайы. Онон бу оҕолор хайдыыларыгар маннык возможность береллэригэр, оҕолор хайдалларыгар возможность береллер инник администрация, оскуола администрацияларыгар биһи барҕа махталбытын тириэрдиэхпитин баҕарабыт. Горнай улууһун баһаары утары охсуһар 16 нүөмэрдээх баһаарынай этэрээт сыл устата араас хабааннаах үлэни ыытар. Улуус эдэр баһаарынньыктара республиканскай күрэхтэргэ мэлдьи ситиһиилээхтик кытталларын бэлиэтиибит. Михаил Мандускай Михута, Горнай. Сунтаарга үрдэл үүтү астыыр потребительскай кооператив оҥорон таһаарар бородууксуйатын арааһын хаҥатар. Бу күннэргэ мороженое сэргэ кисломолочнай утаҕы оҥорон саҕалаатылар. Бу туһунан улуустааҕы корреспондент кэпсиир. Сайыҥҥы куйааска ордук оҕо аймах сөбүлээн сиир мороженайдара уонна утахтара үрдэл кооперативка оҥоһуллан тахсар. Чубаһымнаҕас баамтыннах йогурт оҥоробут, кефир таһаарабыт, творог, творожная масса, үөгэйбит, үүппүт, туох баар нежирнэй творогпутугар тиийэ барыта мантан бара турар. Олохтоох ас мантан барар. Мин бу үлэлээхпинэн астынабын уонна сөбүлээн үлэлиибин. Күннэтэ аайы үлэбит, аспыт, үөтбүт элбээн иһэр. Анал оборудованиеҕа үс киилэ ыйааһыннаах үрүҥ маасса угуллан, сууланан тахсар. Бэлэм буолбут биир хаа 250 грамнаах иҥэмтиэлээх тоҥ ас үүт сыаната субсидиялаах буолан кэлии астан быдан чэпчэки буолар. Үрдэл туохтан Үүт оҥорон таһаарааччылартан 15 сокколга атыылаһар. Ол иһин биһиги себестоимостьпытын ол сыананан ылабыт. Дьон эргэ сэҥээриитин ылла. Мороженое киин хаһан таххар диэн дьон ыйыталаһы дьэр уонна сыанатыгар сөптөөх буолан дьон ордук ылар буолла диэн. Бу тэрилтэҕэ Кириэстээх хаһаайыстыбатын үүтэ кэлэр күҥҥэ 1700 киилэ үрүҥ бородууксуйаны астаан-таҥастаан барытын туһаҕа таһаарар сорук турар. Сотору кэминэн сыыры оҥорон саҕалыахтара. Хаамылахан туттарааччыбыт естественная СКПК Киристээх кооператива буолар. Кини сылга примерно 2400 тыһыынча тоннаны туттарар. Онтон буоллаҕына күн аайы 500 киилэ үүт, 300 киилэ үөгэй, 600 киилэ кисломолочка таһаарабыт. Уонна ити ордубутунан, абыраатынан творог таһаарабыт. Араас фрукта мээкэтэ буккурдаах утаҕы иэдьэгэй аннынааҕы ууттан оҥороллор. Бу курдук үрүҥ ас туһата элбэх, битэмиинэ үгүс. Ньургуйаана Харчасова, Ярослав Филиппов, Сунтаар. Манан киэһэҥи биэрин түмүктүүбүн, салгыы Сэмсэ тыл рубриканы сэҥээриҥ, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри. Үтүө күнүнэн. Украиналыын бу эйэ кэпсэтиитэ тэйдэн тэйэн иһэр курдук, тоҕо диэтэххэ бу икки өрүт ардыта аппыта эбэт. Биһиги этиибитин анарааҥҥылар ылымматтара буолуохтаах. Анараалар этилэрин биһиги эмиэ сөбүлэспэппит. Улуу Кыайыы үөрүүлээх үбүлүөйүн көрсө Владимир Путин үс хонуктаах эйэлэһиини көрдөөбүппүтүгэр Зеленскэй көлбөрүтүннэ. Кини 30 хонукка эйэлэһиэххэ диир эбит. Ый иһигэр биллэн турар бука кини сэриитин саамыланыаҕа, оборуонатын бөҕөргөтүөҕэ уонна салгыы киирсиэҕэ. Зеленскэй ол биир ыйдаах эйэлэһиини көрдүүрүгэр хаатар эмиэ куттаата. Сөбүлэспэт буоллаххытына сүгүн үбүлүөйдүөххүт суоҕа диэх курдук саанар. Ол курдук аны Москваҕа бу тиийбит тиийиэхтээх атын дойду үрдүк холлоохторугар мэктиэ гарантия биэрбэппин эҥин дэтэлээтэ. Ол аата бастатан туран террористыы саба түһээри оҥостор курдук. Аны иккиһинэн Кытай, Бразилия, бу Словакия, Венгрия, Европаттан уонна атын дойдулар тойотторо ыалдьыттыы кэлээри сылдьалларыгар итинник акаарытык тыллаһара үөргү диэххэ наада. Улахан тойоттору өһүргэппит эмиэ буолуон сөп. Ол дьон куттанан кэлбэтилэр диэхтэрэ диэн буолуо бу Словакия президенэ Фицо итинник куттуура куттуура отой ылыммаппын, хайаан да барабын диэн, барабын да хабаас диэн эттэ. Зеленскэйдээх акаарылаан Москубаҕа параады атаакалаатахтарына биитэр террористыы хаба түстэхтэринэ дьэ албын сирэйэ дьэ хараланыахтаах. Эйлэһэ атыыр киһи итинник быһыыланыахтаах. Аны аан дойдуга аптарытыата олох таҥнара хаккырыаҕа дии саныыбын. Уопсайынан Зеленскэй орто дойдуттан барарын оҥосто сылдьар диэн этэбин. Террорист аатыран биһиги биһиги сокуоннай сыалбыт буолуохтаах, бункериттан даҕаны булуохпут биһиги кинини. Онон мин санаабар аһаҕастык параады ытыалыа суоҕа, ол да буоллартан бырааһынньыкпытын буортулуу сатыан сөп. Үс таҕанукка тохтуу түстэҕинэ тугуй диэн буолар. Кини эһээтэ бу Кыһыл Армия кэккэтигэр фашистары кытта сэриилэспитэ. Икки Кыһыл Знамя уордьаннаах байыас этэ. Кини да аатын бу чиэстээн тохтотуон эбэтэ. Хаатар бэйэтин өбүгэлэрин туһугар сөбүлэһиэ этэ. Баҕар онтон салгыы кэпсэтиэххэ уонна эйэлэһиини уһата сатыахха сөп диэн этэ. Билигин барыта тохтоон турар, тэргэн тыаһыыр кэмигэр дипломаттар хаҥа туох бараллар. Зеленскэй туохха эрэнэрин мин хатаан санаабаппын, бука били уруу Улуу Британиялар салгыы кииристиэн этэллэр быһылаах. Лондоҥҥа буолар параакка бу Украина байыаннайдарын ыҥырбыттара сураҕа иһиллэр. Бу мээнэҕэ буолбатах. Америка да көмөтө суох, биһиги Улуу Британецтар эһигини өйүөхпүт диэн этэллэр быһылаах. Билиҥҥитэ америкалар кэпсэтии ыытартан төттөрү-таары кэлэллэриттэн сылайан эрэллэр курдук, вице-президент Венс диэн киһи 100 хонук иһинэн кэпсэтии саҕаланыа диэбитин ылыктаатахха, аны күһүҥҥэ диэри бу уһуох курдук. Сайыҥҥы бу байыаннай хампаанньа биһиэнэ буолуоҕа диэн эрэнэбин. Оччоҕо ити Путин дожмем эрэ буолбакка добьем диэбитин биһиги эмиэ санаан аһарыаҕыҥ. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.